Эки, дараазында Саая Соскалдайның «Айбаңгы» деп баснязын номчуп берейн. Дузак орта үгү бир хүн туттуна-даа берип тур оо. Шеттиң будун ууй ужуп, черге шурап, салбаң айнып, арай деп-ле үзе чүткүп, амы-тынныг ужуп үнген. Айбаңгы үгү ону көргеш, аажок шоодуп каттырыптыр. Карактары согур хей бе? Каттырынчыын көрүңер даан. Шак оон ушкан айбаңгы-даа сарыг шеттер аразынга боду база дузак тыва мойнун суккан, чүктүп орган. Баштай ушкан эжин шоотпас дээр.